Туса пӗтермен строительство объектне хутсем тӑрӑх пурӑнакан ҫурт пек, нумай хваттерлӗ 5 хутлӑ ҫурта вара кадастр инженерӗ 3 хутлӑ пек кӑтартнӑ. Куҫман ҫӗрпе ҫыхӑннӑ йӗрке пӑсакансене малашне мӗнле явап тыттарӗҫ? Кадастр инженерӗ уйрӑм предприниматель е юридици сӑпачӗ пулса ӗҫлеме пултарать. Асӑннӑ професси Раҫҫейре 2011 ҫулта ҫуралнӑ. Ҫӗр лаптӑкне харпӑрлӑха куҫармалла, техника планне хатӗрлемелле е куҫман пурлӑх чиккине палӑртмалла. Пӗтӗмпех кадастр инженерӗсем пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Паянхи куна Чӑваш Енре 304 специалист аллинче лицензи пур. Анчах вӗсен йышӗнче ҫынсене патшалӑха улталама хӑтланакансем те ҫук мар. Пӗлсе тӑнӑ ҫӗрте куҫман пурлӑх объекчӗ пирки документсем ҫине суя хыпар кӗртсен ку таранччен административлӑ явап тыттарнӑ, 5000 тенкӗ штраф тӳлеттернӗ е виҫ ҫуллӑх ӗҫрен хӑтарнӑ. Халӗ ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн вӗсене 35 000 тенкӗрен пуҫласа 50 000 тенкӗ тӳлеттерӗҫ, виҫӗ ҫуллӑх ӗҫрен хӑтарӗҫ. Сиен пысӑк пулсан хура ӗҫ тӑвакансем ҫур миллион кӗсйинчен кӑларса хурӗҫ, уголовлӑ явап тытӗҫ. Енчен те вӗсем 6 миллион ытла тенкӗлӗх сӑтӑр тунӑ пулсан Штраф 200 000 тенкӗрен пуҫласа 500 000 тенке ҫитӗ. Ҫӗнӗлӗхсене кадастр инженерӗсен ӗҫ пахалӑхне ӳстерес тӗлӗшпе йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Алексей Табинов, Сергей Рябчиков.